Assalamualaikum, hai apa kabar anda semua? Bersama saya Nazir bin Amlah. Baiklah teman-teman ya, pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada anda 3 tips mudah untuk kita membuat pokok bunga kertas yang murah menjadi bernilai tinggi, okey, dan nampak cantik. Baiklah teman-teman, sekiranya anda ingin mengetahui apakah tips yang akan kongsikan kepada anda pada perkongsian saya kali ini, pastikan anda terus mengikuti perkongsian saya ini hingga selesai, okey? Jangan skip tu, jom kita teruskan. Okey, baiklah teman-teman ya. Untuk perkongsian saya pada kali ini, saya masih lagi menyentuh berkaitan dengan pokok bunga kertas, teman-teman. Ini saya tujukan khas untuk anda yang meminati pokok bunga kertas dan ingin membuat bunga kertas secara mudah, okey, menjadi sebagai bonsai ataupun bahan bonsai kita. Anda perlu tahu ya, teman. Pokok bunga kertas juga merupakan salah satu jenis pokok bunga yang sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai dan dijadikan bonsai yang sangat bernilai tinggi dan indah, menarik. Okey, baiklah teman-teman ya, untuk perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada anda semua ya, terutamanya anda peminat bunga kertas, 3 tips yang mudah untuk kita membuat bunga kertas menjadi sebuah bonsai yang bernilai tinggi dan indah dipandang. Okey, baiklah pertama teman-teman ya. Okey, yang pertama sekali di sini saya akan kongsikan kepada 3 tips ya. Okey, tips yang pertama, kita melakukan pemangkasan. Biasanya teman kita bisa dekat-dekat saja, kita bareng-bareng saja, santai-santai saja. Okey. Tips yang kedua, kita menunjukkan batang, bagian batang bawah tu pada pokok bunga kertas tu, dan tips yang ketiga, kita tunjukkan bentuk akar. Itu adalah 3 tips ya. Kita santai-santai 3 tips tadi, ingat yang pertama. Yang pertama tadi, lakukan pemangkasan. Okey. Bagaimanakah yang dikatakan melakukan pemangkasan ini, teman-teman? Okey. Untuk melakukan pemangkasan, teman, anda hendaklah melakukan pemangkasan. Ini ada asasnya, teman. Untuk membentuk sebuah bonsai, bagian atas terutamanya bagian daun, ranting dan juga cabang, teman, anda sangat sesuai untuk digalakkan ya, melakukan pemangkasan berbentuk macam piramid ya. Biasanya kita akan membentuk piramid tentu ya, ataupun berbentuk payung, ataupun berbentuk apa nama tu, segitiga. Okey, segitiga. Okey, itu adalah asas ya, itu adalah bentuk asas ya kepada sebuah bonsai ini, terutamanya pada bahagian ranting dan juga cabang. Ingat ya, bentuk piramid ataupun segitiga ataupun bentuk payung. Okey. Lepas tu tip yang kedua tadi teman-teman ya, anda perlu melakukan penunjukan ya. Anda tunjukkan bahagian batang dari pangkal tu, teman. Di pangkal contoh dari pangkal bawah saja. Ini dia buat pangkal macam ni. Ini pangkal bawah kan. Okey, tunjukkan dari bahagian pangkal ni sampai ke bahagian cabang atas ni macam ni. Okey, tunjuk ke bahagian sini sama ada anda membuat bonsai itu berbentuk lurus menegak ataupun berdiam liuk macam tu. Itu terpulang kepada anda ya, terpulang kepada bagaimana yang anda minati untuk membuatnya. Itu adalah tips yang kedua. Lepas tu, bagaimana teman untuk kita melakukan menunjukkan bahan batang tadi supaya nampak realistis ya, real ya, benar-benar macam keadaan pokok yang dinamakan bonsai ya. Itu kita pastikan bahagian pangkal tadi ya, teman, dari pangkal atas akar dan pakar ya, dan sampai ke bawah cabang. Yang pertama tu pastikan di kawasan ini teman-teman ya, tidak mempunyai cabang ataupun mata tunas yang tumbuh di sini. Maksudnya anda semua perlu mencabut ataupun melakukan pemangkasan pada semua cabang ataupun ranting ataupun pucuk yang tumbuh pada bahagian pangkal ni, dari bahagian pangkal bawah ni, bahagian atas akar sampai ke cabang atas tumbuh satu ni. Okey, pastikan bahagian itu ya. Anda pruning ataupun lakukan pemangkasan kepada semua ranting ataupun pucuk yang tumbuh bahagian ni. Okey, itu yang dinamakan menunjukkan batang bahagian bonsai kita. Itu adalah tip yang kedua. Okey. Dan sekarang teman-teman kita melakukan tips yang keempat, yang ketiga. Tips yang ketiga adalah kita berusaha untuk menunjukkan bahagian akar pula. Okey, tadi batang kan, sekarang kita akan menunjukkan akar bahagian akar bawah ni. Okey, kita akan tunjuk bahagian akar. Okey. Bagaimana pula teman-teman untuk cara ataupun cara yang kita boleh lakukan apa kita ingin menunjukkan akar pada pokok bunga kertas itu. Okey, caranya mudah teman ya. Yang pertama, pastikan anda mendapati sebuah pokok bonsai yang masih jadi bahan ya, yang anda tanam dalam polybag ataupun dalam pot. Apa yang anda perlu lakukan, anda keluarkan sedikit ya, angkat sedikit, buang sedikit media tanam pada bahagian akar, dekat pangkal tu buang sedikit media. Lepas tu tanam semua dalam pot. Jadi tunjukkan akar ke situ.
Itu adalah caranya, salah satu cara yang kita boleh lakukan untuk kita menunjuk akar, bahagian akar pada pokok bonsai kita itu. Ataupun paling mudah sekali Anda menggunakan pokok bunga kertas hasil daripada galian ataupun dongkelan. Jika biasanya teman-teman pokok bunga kertas kita telah dapat daripada hasil galian ataupun dongkelan akan menunjukkan akar. Itu cara lebih mudah lagi ya. Apabila Anda ingin melakukan tips yang ketiga tadi, itu menunjukkan bahagian akar pada pokok bunga kertas itu. Oke, macam mana teman? Boleh ikut tak sampai start ini? Itulah teman ya, 3 tips yang Anda boleh lakukan. Tips mudah untuk membuat bunga kertas murah menjadi indah bernilai dan cantik dipandang. Oke, baiklah teman-teman ya. Start ini boleh ikut tak? Oke, baiklah teman ya. Saya harap Anda semua dapat faham dan dengan sedikit pengharapan daripada saya teman, dengan sedikit perkongsian daripada saya pada ini, terutama juga pada Anda itu yang meminati pokok bunga kertas ya, yang masih lagi belum tahu bagaimana cara asas ataupun tips untuk Anda membuat pokok bunga kertas yang murah, yang biasa-biasa saja menjadi satu pokok bunga kertas yang bernilai dan cantik dipandang, teman-teman, pokok bunga kertas. Oke, teman-teman ya. Seperti biasa teman, sekiranya Anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini memberi manfaat kepada Anda, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol loncengnya teman, supaya Anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel saya ini, terutamanya berkaitan dengan alam pembonsaian. Bagi teman-teman tu yang masih lagi belum subscribe ya teman-teman ya, silalah subscribe ya. Kerana subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan yang boleh manfaat. InsyaAllah kita akan sama-sama mendapat manfaatnya nanti. Baiklah teman-teman, sekiranya Anda memiliki cadangan ataupun pertanyaan ya teman, sila tulis di ruang komen ya. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan Anda. Baiklah teman-teman, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada Anda semua ya, kerana sudi mengikuti perkongsian saya pada ini dari mula hingga selesai. Baiklah teman, mudah-mudahan manfaat walaupun secara ringkas, sesantai saja ya, secara beremang saja. Saya mengharap Anda dapat mengikutinya, dapat memanfaatkannya dan dapat sedikit perkongsian. Oke, baiklah teman-teman, seperti biasa teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Baiklah teman, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Salam satu hobi, salam bonsai. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di perkongsian saya akan datang. Bye-bye.